Hairang Lairang channel na mayamgidamakta pujarakliba wari Piyainu. Piyainu kaubi ibema masabina tanthokpirabada hik hik kapjaduna mapari nawa apisakpu samunamda pokhatjari satlamdaigi matamda masabigi mafamda haijarei isabi ibungo nanau laibak chaubi chacharage nanau laibak chaubi aina lan khiba yauramlabasu apangbi nupi machani khanbiduna nanaubu lana lawbiganuko aduga nanau laibak chaubi aihakna lanjadaba tasengnamak oirabadi hayeng matam amada nanaubu ningsingbirau asi hairamlaga ibema luwang sanu mabungobu khurumjaramlaga luwang lamdam panglakli michik mirau khol taraktraba matam maduda mapari nawa chalambabu poraga lakpana khumangi khuga turel yaurakli matam maduda khuman khuga turel ihaurakduna chauramle laije ising asina pumlang langduna leirambada Piyainu kaubi ibemadi mapari nawa aduga loinaduna iroiba ngambagi pangal leiraktre turelgi laija khongbanda leptuna luwang lamdam yenglaga ibema kaplakle ha panthau ipa ibungo namom laibak chaubi aihakti khuman khuga turel manakta salamba pari nawaga yamjel laibak thibana khuga turel lanba ngamjadaduna leire namom laibak chaubina khuga turel lanbada yamjel laibak thiduna yaibi mangkhiba tarabadi namom laibak chaubi aihakna panthauna pamba kairengi makhuttagi kanbiraktuna saunaba yokpirakpagi laman singlamdre namom aihakpu warauganuko panthau ipa ibungo asi haiduna ngaihak kaplamlaga khuga turel laije irol nungda tautharakliba singnang tauja kausingsingdo amamam loksaduna mapun macha ama phare singnang aduna mapari chalambabu yomsillaga mafam ahum mari thokna pulle makhut anina pairaga malem taibang panbagi mapuda thongnijara'i chingu ibungo malem taibang panbagi mapuwo chingu nongdamba namom Piyainugi pari icha ase khuga turel asigi wangmada hunjage singuna thaujanbiduna pari icha ase turel wangmada tahanbiyu singuna thaujanbidraduna pari mana laija isingda takhiduna pari yaibi mangba thoklabadi namom Piyainu aihaksu pari haina matung injakrage chingna iteng pangbiyu asi hairamlaga mapari adu turel wangma yaunanaba hulakle matam aduda chingu mapurel khoyumsidaba mapu mahakna angang oktuna pukhraga turelgi wangmada ningthina thambire turelgi wangma hek yaubada mapari nawa mahakna palem ima napari turel wangmada leire napari yaibi mangdre haibagi matagum hanga hanga haiduna kaplakle mapari nawa mikap khonjel tabada Piyainu ibema mapari yaibi mangdre khangladuna chingjau ipak lanthokduna mapari manakta sangsinjarakle asidagi tanglo athengba ahing aduda mapari namda poduna luwang ningthau panthau magi sangai tamduna lakpana luwang lamdam yaurakle luwang panthaugi kharai thongal haijilaktuna thonggi natai namduna palem mama inunganbibu kaujarakle palem ima apokpi namom laibak chaubi lakjari namomgi awa tarabadi thonggi natai kangbiyu chagi poron satbiyu asi haiduna haudorakpada mamomgi yawa khonjel tabada khomlen tumkhun talambi palem mama inungambido phuk haugatuna imomgi yawa khonjel mankhredako haiduna sagi porol satuna thongi natai kangluba matamdadi mama macha anina ichot chotuna mangolda leptuna leiramle madu ubada ipai chaubi palem mama inungambi di
haifam tawfam khangkidre. Imagi imom kari matawnone ahing tanglaw athengba asida tawrakliba mataw asibo haiduna mamombu pusinbirakle. Luwang ningthau mapanasu ipagi imom isana matam sadana athengba ahing asida lakpabu nasabi wakpaga kari hainaduna lakpano hayu ipada asi haiduna hangle. Mamom langlel Piyainu na haukiba thaudok pumba tamduna tarabada mamomgi pukningbu phathabiduna ipagi imom isagi kari watkani ipa leiri magumba khuman machana ichabu laksaba yabra. Isagi damaktadi imom nangbu pokpa khaba urel singkak ngambasu leiri. Ipagida imom naning tawna leyu asi haiduna mamom langlel Piyainubu konungda masunupa chalambaga thamki. Korau nongmagi haukiduna luwang leibakta Piyainu kaubigi mapari asum chawraktuna chawba mapung pharakle sangba leptamnarakle. Mapari chalambana chawrak sanglakpada malim taibang pan mapuna magi kumai loisillage khalladuna salambada khoyumgi ithin nama pirakle. Khoyum mana mapa macha anibu masak khangna halage haiduna salambagi thamoinungda mapu mana changkhre. Chingu hek kaidong khibaga mapu magi thoksilni yarau sa tanba khangchat chaninglakle. Salamba mapu luwang ningthaugi manakta changlaktuna haizarare ipu nasu aihak yarau sa talugedo. Mapuna isubu yarau sa phaba chatningbrane chatningi ipu isunabu chatninglabadi chacharuro. Mapu ningthaugi yathang phanglabada chalamba harau mapu ningthauda sagi sakhong libiyu haiduna hanglakle. Luwang ningthau mabubokna pamba kairel athauba thengnabagina asum tawgadabani yarau saji thengnabagina asi tawgadabani haibagi thaurang tawgadaba pumnamak masuda tambi takpire. Asigi matungda ipugi ibungo ipugi khuju thanglen athaubasing asidagi apamba ama khanjau. Ipugi leiriba timen tasing asidagi apamba ama khallaga pukro. Lirung ten pumnamak ipugida awatpa amata yaude pumnamak isugi ngaktani. Ipuna langgoi sagol sasang ama thamliba asi isuna apambada khanduna tunggadabani. Asi haiduna masu nupagi mabukning thaugatpirei. Asidagi pale mamagi manakta changkiduna tara changal thongbiyu yarau sa phaba chacharuge haiduna pale mama Piyainuna tara mabuk thanna pija pithak pire. Tara chaba loiraduna mapari chalamba tamba oibagi hauna safi lanfi ningthaugi lubak tabu haidoktuna apamba charai phi lauthokduna setkre. Timen yamlaktagi apamba timen ta paikre. Timen ta khudum che na paiduna songyang tungson mangoinana khongkap kamjau hul makhong launa thangduna songlaba umang tamduna chatkre. Asumna chatkiba asida mapu magi thoksilna singuna sayol tauba yarau saji laisa ama salambagi mamang aduda tubat chatlaga marai thangatuna khekna khongduna leirare. Yarau saji adu hek ubada chalamba yarau saji ama leire haiduna saji adu tamna timen tabu khudum che na paiduna tanarakle. Yarau manadi singu laisa oibanina mangninge mangthoi chongninge chongi khongninge khongi cheninge cheli. Matawasum tawduna khara purakpana khuman lamdam yaurakle. Chalambasu yarau saji asi phaudaba yade haiduna malang mamang thaduna tanarai. Chingu laisa aduna kangla tamna asum chensinkre. Chalambasu arepa laitana tanarai. Yarau saji aduna khuman kwakpagi sana tangbal makhada chensinduna lotlare. Lepa laite chalambasu chensillaktuna khuman kwakpagi sana tangbal makhadagi yarau saji adu tap paiduna chingthorakle. Matam aduda khuman kwakpado
wahang pauhangde haiduna asaubana mangoinaduna sana tangbal mathaktagi phal chongtharaktuna yarau saji adu pukiba yaroi haiduna thingkre chalambana taunu khuman ningthau yarau saji asi pukige mahaije khuman ningthauna puba sungya yaroi hairiba asini tawbiganuda khuman ningthau yarau sa asi aina yamna wana tanajarakpani khuman ningthauna hai angang nang kadaidagino aina puba yaroi hairiba asi kayarak hanna haikraba simaktada pugani hairibanine se satkro chatlu he angang salambana khuman ningthau karisu leitraba saji macha sigidamakta wangang karam chawganu yarau saji asi pujakhige khuman ningthauna hai angang narin phaganu nathwai adu mangningdrabadi haujingmak ayang tamna chachahu natrabadi yaibi thawai adu mangjagani hai chalambana khuman ningthau yarau thawai mangani kibadagi aina chenkibadi kaidaunungda oithoklaroi achumbagi mayokta thawai mangbadi thoina chingnade wafam asi tabada khuman ningthau khuju thanglen sat satoktuna mapari chalamba tamna chensilai madu ubada chalambana khuman ningthau khuju thanglen timen tagi malem leida khathakre chensilakliba khuman kwakpa hingamba nongyai suja athaubagi makhwangda paikre khuman kwakpasu chalambagi makhwangda konkre mapa macha ani do khuman kangla manungda sayenga pambonga nangna kaida aina kaida haiduna ahan balaitana kaunare thinare matamduda khuman kangla karakpa angamba singdo mahai phamduna mapa macha ani gi mawongdo kumaigumna yengduna laikre matawasum tawduna mapa macha ani phunaba asida naha pangal oibana macha nupa chalambana henjillaktuna khuman kwakpa hingamba nongyai suja athaubado malem laida chingthaduna mathakta phamkre koloi magi mapau hanglai khuman ningthau panthau manba yarau bigera yaibi thawai mangera apamba ama haibiyu khuman ningthauna haijerai pari madam manba haujiki nangna ngamba sakle ipabu thado hangnakisi asi hairabada mapari chalambana thadokle masigi tungda kwakpana mapari da yengladuna haijerai mapari manba nangbu poirei kaidagi lakpano nangbu pokpa palem panthaugi koloi hayu mapari chalambana khumjai panthau manba khuman ningthau napari aidi luwang laibaktagini luwang ningthau puwangba ipuna yokpiba palemgi mamingna Piyainu haina kawi asi hairakpa matam aduda khuman kwakpa haukhiba thaudok pumba ningsingla ido mitlu anidagi sintharakpa thingamdraba pirangdu singjum laija iphutthok thingel laija inam khaibagum maithong pumba pirangna pumchot chotkhre khuman ningthau mana pokchaba machani haibasi haingamda thamoi nungda ahomba wamaigum chakraboi hik kapcharaga mapari chenglau ningthibabu chingna yengjaraga koloi mapau menjarei luwang chanuna pokchaba pari haina kauge ko ipana ipagi sana konunga sidagi nangna pamba hayu sana pambra lupa pambra nangna pambada hayu ipa pige ipagi phambal asi phauba ichana pamlabadi ipa pige khumman leibaki ningthaurel oijaro yarau saji asi puraga pari nangbu kari kanagadagi hayu ipada apamba karino wahai asi tabada mapari chalambana khali khumman ningthauna hairiba yawa asibu asengba oirigadra mana soidana pibige haiba tarabadi aibu pokpi palem imada hangluraga palem na pama posaktu laurage khalakle khumman ningthaubu yenglaga chalambana haijarei panthau manba khumman ningthau aigi apamba posakto soidana pibigadra pari soidana piganine adudi luwang iranyaida chatlukige aibu pokpi imada hangjarukige asi hairakle khumman ningthau kwakpana pari ayang tamlau nangbu pokpi palem namada hangluro
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯧꯁꯥ ꯐꯥꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛ, ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯂꯥꯏꯈꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥ, ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯣꯗꯣꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯥꯡ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯋꯥꯖꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯔꯩꯍꯟ ꯌꯥꯔꯧꯁꯥꯗꯤ ꯐꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯁꯤꯒꯦꯅꯦ? ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯡꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯧꯁꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯔꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨ, ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛꯍꯟꯈꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯂꯨꯄꯥꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯨꯅꯨ, ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯨꯒꯅꯨ, ꯐꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯎ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯄꯂꯦꯝ, ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦꯗ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯣ? ꯆꯥꯕ ꯇꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤ ꯌꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯆꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯡꯒꯦ ꯉꯝꯃꯤ, ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯑꯣꯟꯒꯦ ꯉꯝꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯟꯒꯦ ꯃꯅꯤꯡꯅꯤ, ꯂꯨꯝꯍꯟꯒꯦ ꯌꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯃꯅꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯗ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫